Hello, hello, i dam kim tek hia guai? Leitung bup tuama om Zomite, tuni August kha 17 ni, Monday ni, Central Time, nitak nai 7 le lang lian inah Pasian thu lungngai kik thei dingin hun nong piak uh lungdam mahmah ngei. Tuni lesson giat i thulu pen Khrist thawhkikna vangliatna. Mate, Khrist thawhkikna vangliatna. Ni khatah nai 24 om in, second 1440 om lakah nai khat sung i cih pen ni khat i 10% zong hi zo lo ahih maninah nai khat sung koima dang lunglut lo inah hih hun sung bek mah nong ngaihsak buan, nong taisan loh nading uh le nong hopsotsak nading uh a masa inah Jesu min tawh thum nuam masa ing ei. I key text ong sim dingin tua khit ciang kiamna nei ni. Koi a kimu thei hiam cih leh Korin masa a lian 15, a neu 14 pan 17. Tua lesson giatna bup pen Korin 15 sung a sinkhawm ding hi hang. Korin masa 15, neu 14 pan 17 ah, Khazih thokik lo hi leh kote thugen a mawkna hi ding a, note upna zong a mawkna mah hi ding hi. Hi hi, Pasian in Khazih thokiksak zo hi cih thu kote in teci ka pang uh hi. Misite thokik loin Khazih zong Pasian in thokiksak lo hi leh Pasian teci zuaute ka hi ding uh hi. Misite thokik lo hi leh Khazih zong a thokik lo ahi ding hi. Khazih thokik lo hi leh na upna uh a mawkna hi ding a, na mawhnate uh sungah a om lai na hi ding uh hi. I sim i zak Topa kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Kiamna nei ni. Pa Pasian, lungdam ngei, tuni na it mahmah na Tapa Jesu ko a dingin hong si-in a thawhkikna thu sin ding hi ung. Biakna dang tampite i neih khak loh hih thawhkikna thu ka sin tak ciangun Khristian upna i a manphatna, thawhkikna i a thupitna, a tuamdan deuhnate thei-in phawkkha-in nangmah kong belh semsem nading uh sinna hun manphate hong suaksak ta in. Ko deih bang hi loin nangma deihna banga genkhia ka zak theih nading uh, ko genna sa kician zaw Kha Siangtho in a za a ngai bilte ah kam le nong sepsak nading deih-in Topa i Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam a ngei. Numeino khat in a pi tawh tulip pak hong suan uh hi ci. Tua numeino in a pi kiangah, "Pi aw, bang hangin lothangte lei sungah phum na hiam?" ci. Aman tulipte pen lothang dan na sa lel dan ahi ve. A pi zong a nuihza inah, "Bawi aw, tawng aw, hihte lothang hi lo hi, tulip hi," ci. Tua i phumte khuakhalte hong sel ding inah, hong pak dingin, hong muhnop mahmah ding hi, ci-inah a pi in gen hi. Naupangnu zong a pi phum tulip balte en inah, tua leh a pi kiangah bang ci hiam cih, "Hong si in hong hoih mahmah uh maw, pi?" ci hi. A pi in, "Tua ci lian ei, hoih mahmah ei." Tua leh numeino in zong bang ci, "Tua leh Jesu sihna pan a thawhteh zong tua danin hoih mahmah maw? Ei zong tua ci ding maw, pi?" ci-inah hong dong hi. Phum khaici tawh hong gentehna inah, phum in sih phot tak ciangin ah, hong po tak ciangin a hoih mahmahna thu hong mukhia hi. Tukal sung tengin ah Korin masa 15 sung sin ding hi hang a, hih Korin masa 15 pen Thuciam Thak sungah thuthuk a tam gen mahmahna pen mun khat zong hi, ci-inah tu lesson sungah i et ding thulite pen nambat khatna, Khazih thawhkikna, Khristiante upna i a foundation, a tawpahpi hi ci hih thawhkikna pen. A nihna, misite thawhkikna thu, Khrist a thawhkik le amah a umte zong thokik ding ahihna thu. I uppa thokik lo din, ei thokik ding cih bel ngin lem lo ei ciam maw. I uppa zong a thawhkik kul, misite a thawhkik nading thu. A thumna, a thokik pumpi thu ci-inah, a sia thei pumpi pan a sia thei lo pumpi a cih khin, a khang tho ding hi ci loin a pumpi ngiat tho ding ahihna. A lina, sihna tungah gualzawhna, sihna aw na vangliatna koi a om hiam? Mate, na gu koi a om hiam cia sengkhaw liang ding hita, tua i sihna tungah gualzawhna a vangliatna. In kha thokik ci lo inah, a si thei pumpi pan a si thei lo cih zong tampi tak doctrine zong hong pato ding inah, thawhkikna pen lawki muhdan le Khristiante i muhdan pen kikal thu inah, Rome le Greek ten pawlkhat in zong thawhkikna a um lo zong pawlkhat na om hi. Tu sung tengin a kician zaw in ah sinto ding hi hang. I lesson te Sunday ni pai ma in hehpihna tawh Sia Kham Buai in ah thungai mi bangzah pha hiam ci meisenna hun hong lak nadingin ah amah sam nuam hang ei. Ok. Kei kiang panin ah a dawk teng ci ni in ah, a masa pen in ah thungai 35 a share kik 33 phai. Hi in ah hong en masa penpen, comment a gelh masa penpen KP Kampui hi ei. Lungdam ei tutung, pasalte a khatna ngah maw. Nidang bel a tawntung phialin numei vive hi in ah tun pasal hong hi ei teh lungdam. In a lim zong vantungmi thum a leng ceca khat hi in ah tua ei teh vantungmi thum tangkona peuhmah pen a khahsuah vet lo cihna hi. Cing leklek in amen ci in ah Man Neu HL in ah cidam a hunpha ngah kik lungdam hang ei siate ci. Amen. Hi mah ei, hih bang hunpha i ngah kik mate. Lian Kok in ah amen ci in ah amah tutung a lina hi ei. In amah a zekai hi kei in a dangteng kinawh uh hi in ah. Tua ei teh i Sabbath School hilhna le thungaihna pen picing semsem, mi lawp semsem cihna lahna hi ei, lungdam hang ei. Elder Thang Kim in ah hello, siapi teng lungdam ei, share khin ci lian. Amah pen ngaih bek tawh hi lo in ah a tawntung a na na share kik den hi. Kizen mahmah na hih teh Topa tung lungdam hang ei. Topa nong zang semsem hen o. Don Nu in ah amen ci in ah Rose San Lek in ah hello sia teng nak ma nitak pha. Cidam a kimu kik thei lungdam hang ei. Zak nop thei lua in ci ei maw ci. Khol zazen a maw. Kigen nai lo zak nop lo ding hi kha hi khol ta. Tua mahmah thupi ei. Pau Bawi le Sian Kim in ah amen ci in ah, U Ci Cin, Ning Suan Cing in ah, U Ci in ah hello sia teng Topa thupha, Topan thupha hong pia tek hen maw ci, amen. Nang zong Topan thupha hong pia hen o. Tua khit ciangin ah Nu Zen in ah ong mu pan ing, ong mu pan leuleu ci in ah, leuleu kei tua kipanpan hi ung ei. In ah Nu Nuam in ah amen ci in ah, Zompi pa in ah amen, Topa lungdam ung ei, lesson ngai kik thei ci. Comment ong gelh ei, ci in ah cian lai teng kik ah siate nong sim kik in ci ei, lungdam ei. A le lungdam peuhmah ngei. Sunday ni thusinna pai pah ni in ah Jesu Khrist thawhkikna thu tangkona ci hi in ah. Hih thawhkikna pen nak thupit mahmah le manpha mahmah tatkhiatna thu i a picinna bulpi taktak zong hong suak hi. Topa Jesu hong si bek hi leh hong thokik nawn lo hong hi mawk leh tatkhiatna pen a mawk napi hong hi ding hi. Mi pen thahna thuak a sinak tam mahmah, a si zong tampi tak om hi. Gautama Buddha zong si hi. Tua tak ciangin ah Confucius zong si hi. Taoism te makaipipa a mukhiapa Lao Tzu zong si hi. Muhammad zong si hi. A yang tuate thokik lo hi. In biakna makai tampi tak a si om a, a thokik khat zong om lo. Ahi zong Topa Jesu Khrist ahih leh hong si in hong kivui in hong thokik a, amah bek hi ta ngial hi. Tua ahih manin tua thawhkikna, Topa Jesu Khrist i thawhkikna hangin ah i upna pen man mahmah hi, kip mahmah hi cih pen tuni takin ah i phawk thak ding deih hang. Pawlkhatte'n a ni thupi sa in a thawhkikna thupi sa lo hi. Bang hiam cih leh thawhkikna om kei leh thawhkik ni a om ding hi lo hi. Thawhkik ni om mana thawhkikna a om hi peuhmah lo hi. Tua hi ciah pawlkhat in a ni peuh paulam in ah thawhkikna thupi sak kek khat bangin ah hong bawl thei uh a, ahi zongin a kikhop simin thawhkikna thupitna zong gen khol lo kha thei lai uh hi pawlkhat in. Tua hi in ah ute naute, tuni taka i thu kikupkhop ding pen Korin masa a lian 15 sungteng a masa lam bul lam teng panto ni in ah. In hih teng munah thupi ka sak mahmah khat pen a zenzen in Topa Jesu hong thokik lo hi zenzen leh Topa Jesu hong si hi cih bekin khiatna hong nei lo ding hi. Thupi ka sak ban khat lai-ah a kivui tak ciangin ah han sungah Sabbath hong tang hithiat lai hi. Tua pen manpha sa semsem lai ing. Sabbath hong tan khit teh hong thokik hi. Tua banga Jesu Khrist thawhkikna thu Paul in a at laitakin ah mittang tawh a mu hon khat om hi. Tua ih ciah Paul mahmah in hangsan takin ah gen ngam pah lel hi. Pai unla va dong un, a mittang tawh a mu tu mahmah in a dam lai om hi, ci ngam set hi. In hih thawhkikna pen man mahmah ahihna pen bang hang hiam cih leh, a zenzen in hih thawhkikna a pian khit kum 100, kum 200 khit khawng teh a ki-at hi pan henla, mittang tawh a mu kuamah na om kei leh uphuai khol lo kha thei lai ding hi. Ahi hanga mittang tawh a mu a dam lai, a thei sitset, a va tel mahmahte i dam laitak mah a ki-at thu ahih manin kuaman nial theih thu hi lo hi. Ahi zong tuhun ciang mipil tampi takin ah Topa Jesu pen thokik taktak lo hi, hih pen a kibawltawm hi cih khawng in ah zong a mawk gengen om hi. Paul in a genna ah Korin masa lian 15 a neu 4 panin a 8na ah, a masa Peter tungah kilang ci. Tua khit tak ciangin ah nungzui 12te tungah kilang ci. Tua tak ciang thu um mi 500te tungah kilang ci leuleu. Tua tak ciangin ah James tungah kilang ci leuleu. Tua leh sawltakte tungah kilang hi, a tawpna kei tungah kilang hi. Aman mu sitset, tel sitset, a theih cianna pen mittang tawh mute i genna teng mah zong nan siksan ahih manin Topa Jesu thawhkikna pen hi takpi hi cih pen kuamah nial theih hi lo hi. Ei tapidawte na zong hih pen man mah hiam, man lo hiam cih i khinkhai nop a leh Lai Siangtho Lui hun sunga pawi nam sagihte ahi zong, Lai Siangtho Lui sunga Topa Jesu hong sih nading le hong thawhkik nading a genkholhna late sungte zong siksan lehang, hih Topa Jesu hong thawhkikna pen man mahmah hi cih kimu thei hi. Tua tak ciangin ah mittang tawh a mute i gelh a gen thu ahih manin hih bel man mahmah ding hi cih pen khelh ding mal khat zong om lo hi. Tua tak ciangin ah hih Topa Jesu thawhkikna a muh uh ciangin ah a kikhel nungzuite i kampauna panin ah zong, aw, Topa Jesu thawhkikna pen man mahmah hi cih pen kigen thei hi. Tua tak ciangin ah han sung pen hawm hi, Topa Jesu kisialna a kivuina han hawm hi, amah om nawn lo hi cih thu in ah zong thawhkikna a manna hong lak hi. A tawpna ah hih Topa Jesu thawhkikna thu Paul khit ciangin ah nungzui Jesu Khrist a um mi khempeuh in hih thu pen na pulak toto, na pulak toto ahih manin tuni ciang dong kipulak ahih manin ah uplah ding om lo hi cih thu Jesu Khrist thawhkikna tungtawn panin ah tha i lak ding, i upna pen kip mahmah, kho mahmah, dik mahmah hi cih pen tha i ngah tek ding le tha i lak ding thupi sa mahmah ing. In hih teng munah Paul in a genna ah hih thawhkikna thu mah pen ka gen bel uh hi a, nungzui tengin zong a gen bel uh hi. Hih upna, hih thawhkikna thu na upna hang un ah note in suahtakna a ngah hi uh teh. Bangci bang hang pan lai hiam cih leh Korin masa a lian 15 bang pen thawhkikna thu a genna thu, tua tak ciangin ah Korin mite in tua thawhkikna a za ngai mite in ah a telna thu, a sanna thu le tua tungtawn a hotkhiatna a ngahna thu, tua tawh hong pan phot ahih manin Korin masa lian 15 pen thawhkikna thu i a muibutna le a laigil thu ahihna hong kilang hi. Khatvei ciang ute naute, mit a muh ding bek khawng ciangah uppat ding ngaihsutna pen khatvei teh lauhuai mahmah thei hi. In upna thu ah pen mit tawh muh tektek ding kisam lo a, upna thu ah pen i ngaihsutna, leitung thupiang le tangthu le siksan ding a tuamtuam tawh i up ding zong a kisam thu pawlkhat om hi. Tua ahih manin ah a tawpna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, ute naute aw, Topa Jesu hong thokik lo hi zenzen leh Paul in zong hangsan takin ah hih bangin eite hong hanthawn ngam het lo ding hi. Tua ahih manin hih Topa Jesu thawhkikna in ei adingin ah bang hamphatna ngah ding hi hiam? Na kidong tek un. Tua hangin ah, hih i upna hangin ah, thawhkikna thu hangin tua Topa Jesu na upna nang phattuamna bang pia ding hiam? Na kidong ciat tek un. A tawpna ah kammal khat tawh hong khum nuam ing. Bang a hiam cih leh, hih leitungah i nuntak sungin Topa Jesu thawhkikna thu hangin na nuntakna ah lametna pen a si thei ngei nawn lo ding thu khat om a, tua in ah ni khat ni ciang, hong pai kik ni ciangin ah a sisate ahi zongin, a dam laite ahi zong thokik ding hang a, a thokik Jesu Khrist tawh vantungah mangkhawm ding hi hang. Tua lim ahih manin ute naute aw, hih leitungah i nuntakna a bei phial ahi zongin Jesu thokik ahih manin thu um mi a sisate zong thokik ding hi. Tua in i hamphatna hi, i lametna hi. Mimal kim i biakpa Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Lungdam hang ei, Monday. Thuluk e, a thokik Khazih bek mah eima lametna ci maw. A thokik Mosi khawng tungah kinga lo hi a. A thokik meigong nu tapa cih pian tung khawng i kingakna hi lo a, Lazarus tungah zong i kingakna hi lo hi. Bang hang hiam cih leh amaute thawhkikna hangin ah mawhmaisakna, kipsakna, limcinna om lo hi. Ahi zongin ah Jesu Khazih thawhkikna hang bekin ah i mawhna mai takpi ahihna kipsakna kilang hi. A sih ciang bek hi leh i mawhna a mai na lam kithei lo ding a, hong thawhkik tak ciangin ah lametna i neih theihna tua dongin ah aman ah hong semkhia ahih manin ah tuni tu hun a online khawng a tiyua pian pawl uh cih vaivaite pawlpawl tungah ei kinga lo hi hang maw. Tua bang nennente, thopthopte peuh tawh kinga lo in ah Jesu Khazih bek mah thawhkikna hangin ah mawhmaina le khangtawn lametna hong pia amah bek om ahih man tua tung kinga hi hang ci. Tua ahih man Paul in ah hih thawhkikna nialte a sulzuihna lam a lauhuaizia nakpi takin ah hilhcianna na na pia kik hi. Thawhkikna om lo hi leh thu um mite a mawkna hi ding a, i lametna, i upnate a mawkna hi ding hi. I thuhilhna zong a mawkna hi ding hi. Thawhkikna om kei leh zong Jesu a sih khitte sam hangin Jesu nangawn a thokik lo hi mawk leh eite mawhna sungah a thamcip i hi ci lai. Tua ciah Topa Jesu kum 30 huam bang leitungah hong omna sungah a mawhna kileizon in ah a thuduh penpen, leitungah a thuduh pen, Farisai ten a mawhna sulzui in a sun a zanin na zongzong a na mu zo lo hi. Mawhna malkhat nei le thokik nawn lo ngiau ding hi. Amah thokik kei le eite bel genna vet om lo hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu a thuaknate zong haksa mahmah ding a, ahi zongin ah mawh lo ding a kum 30 kidek kidam pen baih lo ding hi. A lungsim ngaihsutna dong a Pasian mai-ah mawh het lo. Thuduh a a zongzong ten zong thukante zong mukhia zo lo. Tua ahih manin a thawhkikna pen siangtho takin thokik ahih manin ah siampiten teci pang uh hi. Siampiten bangci teci pan hiam cih leh Jesu Khazih thokik lo hi ci un ci-in ah nungzuite kiangah, mipite kiangah gen in ah nungzuite in ah a luang la-in sel hi ci zaw un. Cih zah khop in ah amau i kampau teng pen Jesu thokik lo hi a ci nuamsia lua hi napi in ah Jesu thawhkik luatna teci a lak uh na hi zaw zah khop in ah Topa Jesu thawhkikna hong kicianto semsem a, tua hangin ah ei zong mawhmaina i ngah lam kician semsem in ah ei zong mailam neite, lametna neite, upna hing neite, Pasian a hing i biakna in khiatna a neihna hong lak toto na na hi. Tua hi in, thawhkikna a um lo, ama hun lai zong Sadusi ci ei zong ah, minam tuamtuam om ci ni maw, thu um lo tuamtuam om, muta gegu le zong um tuan lo ci lai ni mate. Tu hun tak ciangin ah Senten zong, Zosian sung khawng zong mu ngei hang maw, sikha vai dan khawng mate, i neu lai khawng in ah Sente zong lawkitte dan man ah kha thu a um pawl. Tua tak ciangin ah tanglai Greek lawkitte, Jesu um lote cih khawng, tulai Sente cih khawng, tulai Khristian kimkhatte cih khawng maw tawh, pumpi le kha kikhen hi ci-in ah lawki upna tawh tuni dong ma taya a haw vatvat a man gen mahmah a kisa kankan kimkhat kiom lai veve maw. In tuate a dingin ah thawhkikna a um lo na hi khinkhian uh hi ve. Bang hang hiam cih leh pumpi le kha kikhen hi. Kha pen pumpi a sih khit tak ciangin ah a utna peuh a pai hi ci-in ah, sih khit tak ciangin ah mi nih mi thum a suaksak maw tawh. A hin lai a pumpi khat suak pha in ah a sih khit takteh Kawlka dan ah na kukhuai tong kukhuai a phasak upna hon khat om e, pastor hon khat tu hun a maw. Lauhuai mahmah e, tua thuhilhnate mate. In i sih khit teh pung semsem ding hi mawk le tua bel zong a thu tuam khat ci ni in maw. Zong Lai Siangtho hong hilhna hi nai lo hi ci phot ni. Tua ahih manin ah pumpi le kha kikhen a cite pawl upna pen law kisai in ah hong kikoih lai cihna hi. Bangzah tan Pasian um in Jesu i um a, bangzah tan pastor pension i la khin phial ahi zongin ah i upna pen law ki, i min sai in pen law kisai in ah hong kikoih lai hi cih thu khat om a, tuate nung i zuih khak loh ding thupi mahmah ding hi. Paul i thuhilh tuate na na hi hi. Tua ahih manin ah thawhkikna i cih in ah Jesu Khazih i thawhkikna i man neihna in ah nang le kei i mawhmaina le mailam i neihna, a mawkna ahi lohna, thu nihna, misi ta ding nangawn in ah lametna om ahi laina. Si ta ei, pai ta vu, namsia ta ei, ci napi hangin tua i vui misi pen in ah ama dinga lametna om phiuphiau lai. Tua pen thawhkikna i vangliatna. Maw, tua hi kei leh lungnak len di ve, maw taw. Misi khat tawntung khang tawna kikhen suak kiuhkeuh ding ci i pu i pa lawkite hi, Greek te hi, Sente hi, tulai kimkhat Christian kimkhatte upna dan nei mawk hi leh ka lai sai. Kua kha kham vei lo mawk ding. Tua hi tak cianga hih khempeuh pen thawhkikna in a vekin ah a vai siangsak kiuhkeuh in ah upna i man neihna. Tua ahih man i hinna, i hin laitak beka man nei hong hisak lo in ah Jesu Khazih hong thawhkikna in ah i lametna le i sih khit, i muat khit ciang nangawnin, guhte kitei khin a i om nangawnin ah a hamphate hong suaksak lai a, lametna tawh hong nungtasak lai hi. Thawhkikna bangzah ta thupi hiam cih pen genkhiat zawh ding mihing kam in zong a cin ding hi lo hi. Tua ahih manin ah i upnate, i thuzuihnate khempeuh pen a mawkna a suah het lohna hi in ah hong lak hi ci phapha hi. Hi takah thawhkikna um lo ta dingin ah a nuntakna uh pen thuman om lo, mawhna in gak cip, muibun lo, ngimna mel nei lo, khiatna mel nei lo, mailam mel nei lo, khuazing sunga om cip nuntakna hi lel a. Ahi zongin ah hih Jesu Khazih khat bekin hong piak theih hih thawhkikna in ah ahih leh tua khempeuh tawh kilehbulh in ah lungvakna, bangbang dinmun tuak taleng kizawhna, lungnopna Khazih sungah zawngin, hauin, hai-in ah, pilin ah, bang dinmun, bang dinmun a om taleng lametna kicing tawh lungdam theihna, a si a hing a dingin ah a kicing, bang ci dih a, lungsim khamuanna ci ni maw. Sih khamuan, hin khamuanna hong pia hi ci zen hi. Tua ahih manin ah ei a dingin tuni-in ah a manpha mahmah Jesu i nualsuat khak leh maw, ahih kei leh i up teltal buangin ah i cihtak zawh kei khak leh zong ci lai mi phial ni mate. Tua bang niknek khawh i om khak leh i man neihna pen dawimangpa'n bem hong suah nuam. Nang pen man nei mahmah Pasian hong bawl ahihna pen dawimangpa'n akkengpi hong hisak nuam. Tua ahih man thawhkikna khawng pen um buang, um napi-in i thugenna, i thuhilhna a tuam hi buang, i thuzuihna a tuam hi buang khatin ah hong hei kawikawi hi ci, tua pilvang ni ci, lungdam hang ei, tua ngaihsak hi maw. Amen, lungdam hang ei. Sia Mang Bawi ahi zongin, Sia Suan Mang ahi zongin lungdam hang ei. Thawhkikna kitangko, thawhkikna lametna cih, tua bek mah i lametna hi na hong gensak siate tungah lungdam. Tulaitak online pan ngen 59 hi na hong share sak, gospel hong paisak maw. 66 hi na, tua sang zong den na kahto thei sa hancin. Comment hong pia lakah S Boih Gin Lun cihte na amen, thukimna sa hong pia ei, Niang Ngai Lun in zong amen, amen ci-in ah nih vei bang hong gen zizen ei. Hang a Hangten zong amen nih vei. Cin Nuam, Tahan Kalaymyo pan, amen, i siate lesson hong hopsotna thu za thei ding lungdam ung ei Topa ci-in ah lungdam hong ko ei, ka u hi ei. Nu Nuam, kician zel ei ci-in ah Atlanta pan gen in ah, Eng Lian, Phaipi, Phaipi pen a beh min maw, hong lap mialmial ing ei, bil na hah siang leuleu nung ei siate. Bil khem hah siang ding, thuzak theih nading, lungdam hang ei. Pa Khup Ngai in ah, siate thugen bek mah hi ei, kei ka ngakna lesson tel zo pakpak lo, ko pawte pawl a dingin thupi diak na nung ngaih zel ing ei. A hun lianin ka ngaih theih loh hang ci-in ah Pa Khup Ngai in hong gen ei. Khawl pan ai diam maw. Kim Tawng Ging, zingpha siate, Kawlgam nisuahna lam pan. Nu Zen Kawpi pin amen. Thang Kim in ah Jesu tawh, Jesu thawhkik ni a ci hinte tawh ci khan maw. Jesu thawhkik ni i cih sangin thokik ahihna teci thupi zaw hi, Sia Mang Bawi. Lungdam a ngei. MT Khen Pin lungdam lua ei siate ing ci in ah, Wendy Mang in amen. Khai Hoih in damtek hia siate, damtek ung ei Pasian thupha tawh. Sia Ngaih Pau in ah, kei zong Mali pan na ngai thei ngei, lungdam ei maw, pastor teng Topan hong zang semsem ta hen maw, amen, lungdam. Jesu na mawh khai leh thokik lo ding. Ta Thang Kim in ah Sia Suan Mang gen hong gen kik ei. Nu Nua Mai zong Lem Kim ten amen in, ZH Khai ten amen hong ci ei, lungdam a ngei tun. Khrist gah masa, Sia Kham Bawi hun pia to ni. Korin masa lian 15 a neu 12 panin ah 34 ciang khawng hi in ci ei kei a maw. Tua sung teng huam in ci ei. In ah thutak mahmah thu nih le thum om ahih teh limtakin ah hong ngaihsak un. Hi in ah khatna ah Korin sungah den ah i gensa teng zong kithuap kik pian in ci in ah, ahi hangin ah Paul in tua a kithuap a a gengen pen a thupi penpen na hi pah hi. Khazih i thawhkikna pen Khristiante i lametna pi pen ahi hi. Tua thawhkikna om kei leh tuni a i thutangkonate a mawkna pi hi ding hi. Tua hi ciangin ah tu laitakin ah tua thawhkikna a na langpan dingin dawimangpa in bang zang hiam cih leh, mihingte a sih ciangin vantung tung pahpah cihte pawl na na zang hi. Thawhkikna ni thupisak mahmah napi in thawhkikna thupisak het lo hi. A taktakah thawhkikna i thupitsak leh mi khat a sih ciang vantung tung pahpah cih pen ahi thei lo thu ahi hi. In ah hih tengah a Lai Siangtho gen pen i lungsim sungah mi khat a sih ciang vantung a tung pah dingin sim le hang hi thei mahmah lo, Paul i gen pen kilem thei vet lo. A tung pahpah lo ahih lam tua dinmun siksan a kikum uh ahihna tua danin ngaihsun leu cin tua kitel lian hi. Tua hi ciangin ah amau i argument pen mi khat a sih khit ciangin ah vantung tung pah lo, tham lo a thokik nawn lo ding hi lai mawk ahih teh, tua pen Paul in ah tua bang om thei lo, tho lo ding hi ci-in ah deihtaka a na proof ahi hi. Bang tawh gente hiam cih leh Khazih si in ah thokik a han a om lo, tua pen teci hi ci. Tu laitak N.T. Wright a kici hi Anglican te i bishop in, tu laitak theologian minthang mahmahte lakah khat hi in ah, tua pa in ah ama upna ngei tawh a kibang lo ci ni in ah, bodily resurrection mate, hih thawhkikna pen nak up mahmah se hi ve. Adventist te i updan ci mawk leng Lai Siangtho updan taktak a um kha in na na ngai leu cin hih tua thungai lakah Mangpau a ngai thei ding i om le zong, ahi zong tua khit ciangin ah Seventh Day ahi lo khat na om le zong, tua in zong na na ngai leu cin Lai Siangtho mantaka a tel uh teh min tua dana a theihna uh na na khel uh hi. Korin masa lian 15 neu 20 le 23 i ciangin ah gah masa cih thu, tuni a ka thulu zong hi pai in ah gah masa cih thu gen hi. Lai Siangtho lui sungah gah masa tawh kisai amau huan nasep sem uh ahih ciang a mate lo nasep sem uh ahih ciang tua tawh na na kigente in ah Topa Jesu i thawhkikna zong gah masa tawh na na gente hi. Gah masa i cih ciangin ah a site lakah amah tho masa pen hi ci napi in a taktakah en le hang Khazih thawhkik ma a thokik mi honpi mang khat na om hi. Tua lakah thokik a si kik nawn lo ci ni in Mosi bang na na om hi. A yang Mosi pen gah masa kici tuan lo in ah bang hangin Topa Jesu gah masa kici se hiam? Hih takah a gennopna pen a chronology mate a masa taktak ci dana hi a kumkuma thawhkikna tawh a gen nuam hi lo in ah a thupitna, a vangliatna, tua i nasep mate a sepna in amah Jesu a thawhkik mana a dang tengah kithokik thei na hi ahih ciangin ah amah pen tua manin ah gah masa na kici hi. A si lakah in amah Topa pen a kici zong tua bangmah ahi hi. Mate amah a piang kipiangsak masa pen ahih cianga cih dan hi zaw lo in ah a thupitna a gen nuam na hi hi. Tua ahih ciangin ah han khuk beh om nawn lo sungah hawm a cih pen in Topa Jesu i thawhkikna le Topa Jesu i thawhna i thupitna na na gen hi. A nihna ah Adam tawh na na gente, neu 21, 22 le 45 etkak le hang Paul in ah Topa Jesu pen Adam nunung na na ci in ah na gen hi. In ah Amah Adam pen leitung piancil a hih leitung a uk ding le a kem ding a nei ding, amah a makaipi ding a kikoih hi napi in aman mawhna na bawlin sihna leitungah hong tun hi. Tua hi ciangin tua sihna panin a gumkhia dingin ah Topa Jesu in ah Adam te sih ni dingin ah amah pen ama tanga tuu na kithat in ah tua in Khazih na kawk a, tua Khazih in leitungah mi hong pian ciangin ah mawhna teng zo ahih manin na khempeuh a zawh ciangin ah le sihna zong na zo in ah tua sihna a na zawh manin ah amah pen a um mite in gupna ngah thei. Adam pen bel up kul lo i sisa tawh ei kizom i hih manin ah sihna a ngah dingte hi a, ahi hangin Adam nihna ahi vanthak le leithak ah i leitungpi a uk dinga amah za a kipia kik ding. Adam masa pen in leitungpi sum khin amah ki-ap kik nawn lo ding, kimuang nawn lo ci mai ni. In ah Adam kik ahi Jesu in ah hih leitungpi uk ding, hih leitungah i vekpi a nuamsa ding hi hang. Tua Adam a umte khempeuh in gupkhiatna ngah ding hi. Neu 45 sungah a om, all shall be made alive mate a cih pen ah, mi khempeuh gupna ngah ding tawh kibangin tua pen universal salvation a gen nuam hi lo in ah tua sungah a um Jesu Khazih a um mite cih a kicianin kithei thei ding hi. Thu lina ah tua thawhkikna pen Topa Jesu hong kum kik cianga hong piang ding hi pana thu um mite tun si in ah tho nai loin ihmu in ah Jesu hong pai kik ciangin ah tho kik ding hi. Thu ngana ah Topa Jesu hong pai kik ciangin ah tua sihna pen bel gal nunung pen hi dinga tua sihna ngiat kizo ding hi ci ahi hi. In a neu 29 ah a gen pen kikuphuai khat hi in ah misite a din tui kiphumna cih thu ahi hi. Hih takah zong a kinialna tampi tak om in cin ahi hangin ah Andrew Bible Commentary hong siksan in ah hih takah misite a ding tui kiphum i cih pen misite hanga tui kiphum hi ding. Tua misite hang cih ciangin ah, a misite si pen bel thu um lo ahih mana tua gupna ngah nading a kiphum hi zaw lo in ah tua a misi pen khatna ah, a it khat si ahih mana tua hi cianga amah tawh vantung a kimu kik ding cih, thawhkik ni ciang kimu kik ding cih lametna tawh amah tawh kimuh kik nop mana mate vantung a kimuh kik nop mana tua a dinga tui kiphum hi kha thei ding. Ahih kei leh Khristian hi in ah bawlsiat ahi a, upna ahi zong nak cihtak lua mahmah in tua a muh cianga tui kiphum nuam ahih mana tua misi tua huhau in ah tui kiphum hi ding hi cih upna nam nih a om maw taw. Tua tegel lakah khat zaw sang zong hi thei, a nih a zong hi thei. Bangbang ahi zong amau hon khat tui dan, tua danin tui na kiphum uh hi cih nopna a si khin mite i nuntakna in en in ah amau zong Pasian thu ngum a hong kiphum cih thu ahi hi. In ah a thu nunung penpen ah tua tui kiphumna ah bang lametna om hiam cih leh Roma lian 6 hong siksan in ah a neu 3 le 4 sungah Khazih sisuk in ah tua khit ciang hong thokik hi cih lamet, lahna in ah ei thu um mi khempeuh zong tui sungah i kiphum suk ciangin ah Khazih sihna a kawk hi hang a, i thawhkik ciangin ah Khazih tawh thokik cih a kawkna, Paul in a kawkna, Roma lian 6 a neu 3 pan 4, 3 le 4, Kolose lian 2 a neu 12 ah kimu thei hi. Tua hi ciangin ah hih thawhkikna in eite tuni-in nungta a khatvei ciangin ah vanglian pumpi tawh thokik suak ding, vantung a nungta ding cih hong kawk hi ci-in ah i mu thei hi. Tua teng ci ni, lungdam ei. Ai le, zom kik zel ni na. Tuni kei gen ding pen Korintu masa lian 15, a neu 35 pan a 49 sung huam sukin a cin sim leng zong i hun tawh kituak pah mai in ahi zongin, lesson at pa dan dan mai nong zui suk ning in ah ka thulu pen a thokik pumpi, a si pumpi a om bang pen a thokik pumpi om. Jesu si in a pumpi kivui a, a thawhkikna pumpi tawh van kah ko hi. Ei zong tua bangmah si ding hang a thawhkikna pumpi kinei ding hi cih hong gen nuam hi. Tua in Korintu masa 15 neu 35 pan 39 i et takteh Paul in ah a thokik pumpi thu hong genpih hi. Hih thu a genna ah donna nih tawh hong kipan hi. A khatna, a site bangci thawhsak hiam? A nihna, bang pumpi tawh thawh uh hiam? Citdotna 2 pen neu 35 ong dong in ah, tua tawh a dawnna pen a neu 36 pan ah 49 sung hel to hi. Tua en suk ding hi hang. Paul in ah thawhkikna bang piang hiam cih laisimte a dingin ah, huhna pia dingin ah tehpih thum na zang hi. Mi a sih takte koici banga hing kik hiam, a koici thawhkik hiam cih hong gen nadingin ah tehpih thum, tehpihna thum gen hi. A neu 33, 38 ah bang gen hiam cih leh, pumpi pen khaici bangin lamdang takin kung khat a pian dingin ah a sih masak kul hi cih hong genpih hi. Hih hilhna ah en lengin a thawhkikna pen Pasian bawlna lamdang ahihna hong tel lah phadiak hi. A nihna, a tehpihna nihna ah, hih lei pumpi, a neu 39, 40 a kimu in ah, i kim i pam le khuahun tawh kituak in ah a kitangaih dingin ah Pasian a mihing ahi a, ganhing ahi a, vasa ahi zongin, ngasa ahi zongin, ei mun le i khuahun tawh kituak dingin ah i pumpi hong piangsak hi, hong bawlsak hi, ci. Tua mah bangin ah eite pumpite zong vantung gam a luah ding i hih manin, i thawhkik takte vantung gam a luah dingte i vantung tawh kitangaih dingin ah Topa in ah thawhkikna pumpi pia hi, cih a neu 40, 41 ah hong laksuk hi. Thawhkikna pumpi in ah mawhna pumpi tawh i tehkak tak ciangin, thawhkikna pumpi pen minthanna tawh kidim hi ci-in Paul in gen hi. Hih ngaihsutna pen tua i lei pumpi le thawhkikna pumpi i saikakna nam li, a saikak ding, a saikakna nam li tawh hong saikakpih hi. I pumpi le thawhkikna pumpi, tua i pumpi le i thawhkikna pumpi pen saikakna nam li tawh hong laksuk hi. A masa in ah mihing pumpi pen a kisia, a thanem, gensiat a bang, pianpih lei pumpi hi a ci. Iang thawhkikna pumpi in ah a kisia thei nawn lo ding, vangliatna tawh kidim, minthanna a pua kha pumpi hi, ci-in ah neu 40 pan neu 44 sung a gensak hi. Tua bang i cih ciangin ah, tua pumpi nih kikal ah, mihing pumpi le thawhkikna pumpi tawh kikal ah kizomna om lo hi, a ci a gen nuam hi lo zaw a. Mihing pumpi om ahih manin a thawhkik tak ciangin ah kha pumpi piang thei pan hi ci a kizopna hong laksuk nuam ahi. Paul in a Greek kammal na zang a soma cih pumpi a zanna i et tak ciangin ah, lei a kituh pumpi le a thokik pumpi kizop ahihna lakto hi. Lei a kivuisuk pumpi om kei leh a thokik ding pumpi om lo ding hi, pumpi thak om lo ding hi cihna hi. Ahi zongin ah tua saikakna lam li, nam lite i et takteh kizopna om lo zong om hi. Tua diakdiak man ciang leh lei a kiphum pumpi le a thokik pumpi kibang vet lo hi ci hong lak hi. Paul in ah kha ci kammal zangin ah, a thokik kha ci kammal zangin ah, tua cih takteh kammal a zat ciangin ah i lawn theih taksa a polo omna a gen lo hi. Mangten omna ka cih existence, pian dan, kilawng thei lo pian dan, kha, sikha, dawi cihte a kilawng thei lote a gen hi lo a, pumpi a nei thawhkikna a pua nuntakna a gen ahi. Mundangah Jesu in ah hih leitung pumpi pen minthanna tawh kidim, ama pumpi bangin hong khelsak ding hi, ci-in Philippi a lian 3 a neu 11 hong gensak hi. Tua manin ah thawhkikna kha zong kilawng thei ding a, lei a kiphumsuk pumpi hong kilawng thei ding hi. A nih a kilawng tuak ding, a taktak hi ding hi cih hong gensak hi. Eite i pumpi taktak kinei ding a, tua thawhkikna pumpi in ah muat thei nawn lo ding, tul thei nawn lo ding, na thei nawn lo ding hi cih a gen nuam hi. Tua i pumpi pen tul thei in, na in, si thei hi. Tua manin ah hih i tul theihna, i nat theihna, i sih theihna teng i thuak in ah hih Paul thugen i zak takteh hihte om lo ding nuntak dingin a kingaihsun thei lo hi. Si thei lo ding, na thei lo ding, kap thei lo ding, lungleng thei lo ding ci nuntak a i thei mah diam ci-in ah mi tampi tak in patau uh hi ci. Ahi zongin tuate om loin, sihna, natna, dahna, kalnate om loin kinungta thei lua hi ci-in Paul in ah hong genpih a, Jesu mah, ama kammal tawh kamciam hong pia khin hi. I thu kikup thei zel bang pen ah, hih tangah lungmuanna, kitelcianna ci ni, ken bel kitelcianna zang khol kei in ah, lungmuanna, khamuanna. Tua khamuanna bang lut hiam cih leh, eite pumpi in ah kicin lohna tawh a om lai mah in, Pasian a kicinna om ding dinmun ah hong khel to hi. Ci ta teh, si in kivui, thokik in pumpi thak khat hong puasak. Tua kikhelna Topa in piangsak hi. Cih thu ah eite lungmuanna i nei hiam? Hih pumpi a si lel mah ding hi. Si nuam lo ci ngiat om lo ding, tua bang sisak si nuam ding, kipia khia ding, Topa ap ding. A sia thei lo pumpi, a muat thei nawn lo pumpi, dana kan lo pumpi Topa hong pia ding hi, cih hi, eite i lungmuang takpi hiam, ci-in ah hong dong hi. Tua in ah, tuni a gen teng khempeuh tawh hong tom kaih kik ning in ah, a kiphum pumpi le a thokik pumpi kibang lo hi. I si in gatam peuh, besan peuh, buh peuh a ne pumpi hi a, bang tan dat teng, bang dat teng om ding hiam? I thawhkik takteh vangam a om ding pumpi ahih manin, vangam a om ding, a om thei ding i pumpi tengah bang dat teng Topa hong behlapsak ding cih pen kibang lo ahihna hih teng tel lah suk hi. Leitungah khuavotna omte khuavot thuak zo ding, vuk lak om zo ding, ken lak kah zo ding, tui lak tuak zo ding pumpi hong pia, vantungah pen a leng zialzial thei ding pumpi thak hong pia ding hi. Iangin pumpi mah hi tuak veve ding hi cih khamuanna hong pia suk hi. Tua in ah tuni in ah tua teng ci ni in ah, a thokik pumpi a ngah dingin Topa in ah lametna hong pia ciat hen uh. Amen, amen. Lungdam hang ei, Sia Dal Mang le Sia Kham Bawi, kician thei mahmah ei. Tulaitak live a ngen Facebook tungah 75 lian hi in, hong share sak pen den in ka et val in ah 79 in ah gospel hong paisak. Lawmhaute tungah bang tampi gospel na kipai in ah, hih a khup KB in ah i lesson tawh bel kisai kei ci-in dotna khat hong nei in ah, Kha Siangtho tawh ciapteh ahi a, Kha Siangtho in ciamteh hong phisak vo. Lai Siangtho khiat dan kibang lo, koi zaw a man tam, lesson tawh bel kisai kei in, ahi hang no teng mah kong muan ahih ciang ci-in ah, siaten zong den ciang hong gen nop bel hong gen hen la. Efesian lian 1 a neu 13, 4, 30 te i tak ciang, Kha Siangtho tawh ciamteh ahi zongin, Kha Siangtho in ciamteh ahi phial zongin, a gen nop pen Kha Siangtho in nasep cih pen, a tomin a ken tuang gen thei pak ni ngei, lungdam ngei khup. Kha Siangtho nasep hi zaw hi mate, cih khat. Ciang Muan pa, amen. Zangkong pan na ngai thei ngei ka hih manin Topa le siate tung lungdam. Zangkong pan ah, ya, Ciang Muan pa in ah hong na ngai thei, lungdam a ngei. Zun Nu in amen, Topa thupha tampi hong pia hen o, ci-in ah hong gen ei. Hau No, zak nop ngei ngei ei siate, ci-in ah. Sian Mung in ah, thupi sa mahmah veng aw sia teng aw, na thugente uh thangguan mahmah ei, ci-in hong gen ei. Thang Van Pu in, hello sia, misite adingin a kituiphumna le misisate adinga thungetsak kiva laksa veng aw, hilhcianna za nuam ing. Hih pen hilhcian kul lo, hih pen Lai Siangtho sungah a om lo le i san loh doctrine khat hi, ci maw. Misite ading tuiphum ci le thungetsak pen, a site ading thungetsak le tuiphum hi leh gamtatna tawh, a si khin a upna tawh vangam ngah hi nawn lo ahih ciang ei pawl i san dan hi lo hi, Lai Siangtho hilh dan hi lo. Nu Nuam, amen, kician toto ei, zak nop ngeungeu mahmah ei siate aw, ci-in ah. Thang Kim in ah, mi khat a sih khit teh vantung tung pahpah le thawhkik ni bang ding hiam, bang ding hiam, sia dangte thugen tawh kitukalh lian ei, Sia Kham Bawi, ci-in hong gen ei. Cia Khup in amen, ci-in ah lungdam a ngei. Za Muan pa, zak nop le kician mahmah ei siate. Daw Kim in, sia teng Topan cidamna hong pia ngiat hen. Tuesday to Friday nisim na ngai den ing, lungdam diak ing, ci. Lungdam a ngei, den ciang hun i ngah le sim lai ni in, tun Sia Lian Pau Thursday ni ah hun pia to ni ei. Hello, hello. Kei gen ding thulu pen ka deih mahmah thulu khat hi in ah, bang hun ciangin thokik ding i hiam cih hi ngiat in, Sia Mungpi in sihna tungah a nunung pen gualzawhna in, bang hun ciangin thokik ding i hiam? Bang hang hiam cih leh tun i zaksa siate gen khempeuh za khin hang in ah, Korintu masa lian 15, sung buppi mah hi in, kia 54 pan 57 kikal a beina misite thawhkikna a cih hi in ah, Korintu masa sunga, Paul in Korintu tua khuate in misisa thokik, Topa Jesu thokik ding cih pen um lo ci mawk ai ve. In um lo ahih cianga Paul in nasia taka na gen in tua pen nang le kei a dinga zong kiman. Bang hang hiam cih leh nena i zak mah banga Topa Jesu a thawhkikte a hancing galkap 100 teng pen in Kaiapha kianga tho ta ei a cih cianga Kaiapha ling kei in a khuk tegel kisat keuhkeuh ci ve aw. Tua ciang a kam ling in galkapte a thupuak uh pai pua khin taite a pai khia ding ahih leh, tua tak pan na khawl dih uh ci-in sum galkapte khatte 100 ta guai in, galkapte a mawk tawh bang piang ding hiam cih khat a cih cianga lunghimawh kei aw, ken, i mai a, i kumpipa, kua hi pakhat a, Kaiapha hi lo. Pilat. Pilat ken a kam na hum ning ei a cih ciang, galkapte in zaw phawk leuleu in thokik lo a nungzuite in gu ci. Tua paisuak, dawimangpa nasepna tu donga Jesu thokik lo a ci a um pawlkhat om. Ahi hang thokik mahmah ahihna pen tua i siate gen teng tawh hi in. Tun tua lam pen thu khat ci ni in, hih lai-ah kei simna a kei gen nadingah, bang hun cianga ei tho ding cih thu hi ei. Tun hih, Korintu sunga Paul uh gen, hong gen leng maw, na na sim le uh cin, 15 neu 51, na ngai o, na ngai dih o, thu khat, thusim khat hong gen ning ei. Eite maw, a ihmu cip ding hi loin maw, a nunung pen kul hong gin ciang maw, mitphial ta sungin eite tho ding hanga, a muat thei pumpi muat thei nawn loin, a si thei pumpi si thei nawn loin hong toto dinga, tua khit ciangin, amaute in ah bang, a muat thei pumpi in muat thei lohna a silh in, a si thei pumpi in sih thei lohna a silh ciangin, sihna aw na gu kawm a hia, han aw na zawhna kawm hiam ci ding uh hi, ci hi ei. Hih lai-ah bang hun cianga tho ding hiam cih leh Topa Jesu hong pai kik cianga tho ding hi. Hih thawhkikna pen Paul in na lim gen mahmah in, Thessaloni masa lian 4 a neu 16 le 17 ah zong na gen in. Tua sungah zong, a neu 13 pan sim le, ute naute aw, thu um lo mite dah bangin na dah kei un ci kingkiang in. Bang hang hiam cih leh eite pen pengkul hong ging ding ci ahi ve. Topa Jesu hong pai teh vantung mite pengkul tumna tawh, Pasian pengkul tumna tawh mi siangthote bek hi ei. Mi siangthote bek hong tho ding. Topa Jesu hong pai ciang, Topa Jesu in thawhkikna masa le thawhkikna nihna hong phong ding. Thawhkikna masa mi siangtho teng bek, thawhkikna nihna mimawh teng khempeuh. Tua tegel pen kum 1000 kihal ding e, kum 1000 kipatna ah Jesu hong pai ding in mi siangtho khempeuh tho ding, tua pen thawhkikna masa kici. Tua cianga tua teng khempeuh vantunga kahpih in mawh neite thu khenin kum 1000 a man khitte hong tuahsuk ciang, kum 1000 bei ciangin mawh neite tho ding cih hi ei. Topa Jesu hong paite tho ding. Ahi hang tua lakah, a tuam vilvel thawhkikna kuaman gen lo, ei Seven Day te sim lo, muilangte na gen het loh khat, Lai Siangtho sungah a om mahmah khat, a tuam vilvel thawhkikna om in ah, tua pen Lai Siangtho lui-ah mun khat, Daniel a lian 12 a neu 2 ah gen in, Lai Siangtho thakah Johan a lian 5 a neu 28 ah gen in, thawhkikna tuam vilvel khat om in, tua thawhkikna tuam vilvel pen thawhkikna masa ma lian a Pa Pasian phot ding hi ei. Tua Pa Pasian phot dingte lakah nang le kei a kihel hi hang ei. Mi siangthote pen, vantungmi thumte tangkona kipat pana a site, 1844 October 22 khit a a si mi siangtho teng khempeuh Pa Pasian in phong ding hi ei. Tua pen thawhkikna masa kici lo, a tuam bilbel thawhkikna minam nih khatah thawh khata tho. Thawhkikna masa minam nih tho lo, nam khat bek tho, gupna ngah dingte, thawhkikna nihna minam khat bek tho, gupna ngah lo dingte, a kihal tum kik dingte. A hiang a tuam bilbel thawhkikna thawh khata mi nih tho, gupna ngah dingte le a kihal tum dingte tho khawm. Tua pen Lai Siangtho sungah mun nih ah, a lui ah mun khat, a thak ah om ei. Tua hin tuate pen Pa Pasian phot ding hi inah, mi siangthote hi leh, 1844 pana a si khempeuh, Jesu hong kum dong a si teng pen Pa Pasian phot ding. Tua le Kaiaphate, Jesu a thatte, a pangbengte, a cilphihte, tua teng khempeuh hong tho dingin, tua teng Topa Jesu hong kumsuk a mu dinga, Mangmuhna a lian 16 ah a gen, suangte mualte hong cim o, ka tungah hong vuk o, tokhom tungah Pa maitang pan hong liah o, a thukhenna hong tung zo hi, kuan thuak zo ding a, a ci ding uh hi, a cihte. Kaiapha in zong, Kaiapha a kihel ding lam pen kikoi ci thei hiam cih leh, Topa Jesu a sih dinga Kaiapha mai-a a omte Kaiapha in, siampipa Kaiapha in, nang Pasian Tapa na hi hiam ci dawng lo, ci kikkik dawng lo, a sang bel Pasian min tawh kong dong hi a cih teh, e, na cih bangin ka hi hi, tua tham loin maw, hiah mei tunga hong tuaksuk mu ding hi ci ei a cih lian pen teh, a puanbal khek a, hih bang thu teci bang dih na hiam a ci e a hi in maw. Tua mana Kaiapha zong, Topa Jesu a thatte, a cilphihte, a pangbengte, siktuk kila kilhte le a zahko teng le 1844 khit a si mi siangthote thawh khat a hong tho ding. Tua manin hiah a dotna ah, bang hun ciangah ei tho ding hiam cih leh, Topa Jesu hong kum ding ciang, pengkul hong zin ciang tho ding hi hang cih pen i vekpi a i theih ding deih hang ei. Lungdam ei. Topa in thupha hong pia hen aw. Lungdam hang ei guai, Topa thupha kician thei mahmah ei. Zang nop lian i cih leh hun hong bei ding hi ta inah, a tawpkhupna lamah gen ni ci leng, thawhkikna thu vive hi inah hong kithuap toto zong om in cin, thawhkikna om lo hi zenzen leh tuni a nai khat sung i hun zatnate zong a mawkna suak lel dinga, kimanna khat zong nei lo ding hi ci. I dam nak le kisi ding cih pen mi khempeuh in a thei uh hi ci. Maw, i dam nak le si ding cih pen mi khempeuh a thei. A hiang tua i sih khit tak cianga thokik ding, bangteng thu piang ding cih pen mihingte in a dam lai un ngaihsun kha lo le kin lo vanglak uh hi. Mi pen i sih khit ciang ganhing tawh kibang hi ci-in ah Thuhilhsia lian 3 a neu 19 na gen ahi maw. Kei bang kibang hi a ci nuam lo phial mai in, ganhing bang pen sensang zaw hi a ci kai ve. Ganhing a sih khit ciang a sa kine a kizuak. Mihing a sih khit ciang bangmah kizang lo lai mete. Mi aw a za zong kizang lo phial ci ni in ah. Kawlte paunak ah, nga tiin nga pi lo lo ya de, lu tiin lu pi lo lo me ya bua cih dan ah maw taw. In Lai Siangtho in bel mihing sih le ganhing sih kibang. Sihna gu pen khuai deh bang hi na ci in, ahi zongin Khazih in, Khazih a thawhkikna in tua a gu pen hong paihkhiatsak hi ci. Tua hangin a Paul in ah sihna i guallelhna pen thawhkikna tawh hong gengen na hi hi. Thawhkikna in ah Khrist Pasian ahihna a um mite nuntak tawntung nading a kiciatna hi ci. Keimah hong um mi pen a si hangin nungta kik ding hi. Nungta keimah a hong um khempeuh zong si ngei lo ding hi. Hih thu na um hiam cin Jesu in na gen ahi maw? A um mite in si lo ding a cih tak ciang hih in pen, tua lai a umte tun la si khin ahih ciangah hih in bang a gen nopna hiam cih leh second death, sihna nihna a gen nuam hi. Khrist in hih lai-ah amah nih veina hong pai kik ding hun a genna hi ci-in a na gen hi. Tua hun ciangin ah a si khin mi dikte pen si thei nawn lo dingin hong tho ding uh a, a nungta lai mi dikte in ah sihna tuak loin vantungah lakto in om ding uh hi. Sia Lian Pan tua hi banga ngaktun mate. Sihna ciam kha lo dingin Jesu hong kum dingin van a pai ding. A hinga van pai nuam cih pen maw? tua gengen hi. Khrist in Lazarus sihna pen, sihna pana a thawhkiksak Lazarus pen, hih na lamdang a bawl pen bang a kawkkhol nuam hiam cih leh midik khempeuh sihna pan a thawhkik ding hong hilhkholhna hi ci-in ah Desire of Ages laimai 530 ah na gen hi. Pasian Tapa kikona aw a ihmu mi siangthote a sap ciangin ci, leitung nakpi in ling dinga amaute in tua sapna dawngin ah minthanna le sih theih lohna tawh kidim ding uh hi. Sihna le han tungah gualzawhna, sihna aw na hanna koi a om hiam? Han aw, na gualzawhna koi a om hiam? Ci-in kiko khia ding uh hi. Denin ah zong siaten tampi tak hong sim khin. Tulaitak bang Indonesia zongin hih Venezuela zinling tam peuhmah maw? Ni tawm ni a ciang Topa Jesu hong pai kik tak ciang hong pengkul hong mu ding ngawn dingin mi siangthote hong phot tak ciang leitung kiling ding tua teng pan han panin ah mi hong thoto ding hi. Tua ciangin ah a nungta mi siangthote le a thokik mi siangthote in gualzawhna awng-aihpi le saupi awngkhawm ding uh hi. Natna le sihna liamnate tawh han sungah a kiasuk pumpite in ah sih theih lohna, cidamna le thahatna tawh khanglo khia dinga, a nungta mi siangthote in mitphiat sungin ah kikhel ding uh a, a thokikte tawh laktohna ngahkhawm ding uh hi. Huih lakah Topa va dawnkhawm ding hi hang ci. Mate, huih Topa Jesu hong pai tak ciang huih lak ding hi, leitung sik lo ding. Satan a bel leitung sik ding, mun khempeuh hi lo dingin mun khat, khua khat khat ah. Nashville ah Jesu hong kum kik ei ci Atlanta te na thei kha lo. Mate, Jesu le a sit le a tuh i theih nading ci ni in ah, Jesu a sit a pen universal hi ding, leilak sik lo ding hi in ah kitel mahmah ci ni. Tony Buzan in bang na ci hiam cih leh, nauluai le singlamteh pen thawhkikna om lo hi leh themcik bek, dollar themcik bek man ding hi ci. Ahi hang nauluai le singlamteh gawmin tua pen thawhkikna tawh i gawmtoh lai ciangin gupkhiatna tawh kikim hi na ci tangial hi. Sunday zingsang khat nupite kizen ci dih a, pawlkhat Jesu thokik ding ci um lo lua kisa, a pumpi bup sathau zut lua ding kisa, han a hong pai vua le a misi na om lo. Jesu na om nawn lo hi au. Kum zalom nihna pan Khristian peuhmah in Jesu pen Sunday ni-in thokik hi ci kician takin ciamteh tek hi. Ahi hang Sunday tanna hang pen hih thu teng hang hi lo hi. Thawhkikna phawk nadingin Sunday kikhop dingin Lai Siangtho in hong hilh mah hiam? Kolose lian 2 a neu 12. Mi tampi tak, Khristian tampi takin ko Jesu thawhkik ni ahih ciangin ah, Sunday ni a kikhawm hi ung hi. Thawhkikna phawk nadingin Piancil pan Mangmuhna Sunday tan ding gen lo a, Kolose lian 2 a neu 10 le thawhkikna phawk nadingin kituiphumna hong na gen zaw hi. Thawhkikna phawk nadingin tuiphumna hi na ci hi, kitel sinsen hi. A dang tawh en mawk laihsak themthum kei ni cih pen i kigen nop hi. Lungdam hang ei, Topan za ngai mimal khempeuh thupha hong pia ta hen. I man nadingin a Sia Suan Mang thungetna nei ni maw? A vanglian kong biak uh Pa Pasian, kipatin kong ki-ap uh a, nangman a tawp dong nuamtak hong zawhpih na hih manin lungdam thu kong puak uh hi. Amen. Hih na sathau nilhsa na kammal khempeuh a gente a kipan a za ngai a nung ngaih lai dingte a dongin ah nangmah tawh kinaizawkna, na thute telzawkna, bil in za cih ciangin lungsim in telin khuak in khensat in ah, na thuman bangin ah nangma tungah lametna le gualzawhna le thawhkikna hangin mawhmaina a ngah ciat, vangam a ngah kim thei dingin thuza thungai khempeuh thupha ngahna hong suaksak ta in. Mai kal ah zong tua bang hunin, a zing hun, a sun hun, a nitak hunin Topa cidam takin ah ka kimuh kik theih zel nading uh ka nuntaknate hong kepsak kim ciat lai in. Topa Jesu min suang lungdam hong ko in thu ngen kiap ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam hang ei, mai kal lesson kuana itna in na semsak cih kikum kik dingin kimukhawm kik ni. Topan thupha hong pia ta hen. Amen.